uurin lindude käitumisgeneetikat ja selleks me siis paneme looduslikus keskkonnas näiteks üles uudse keskkonna, kus siis hindame lindude käitumist ja pärast vereproovi põhjal seostame need käitumistunnused geenidega. Miks me seda teeme? Esiteks me panustame seeläbi oma uurimistööga maailma teadusse ja seeläbi siis saame paremini hinnata samal linnuliigil, rasvatihasel või siis teistel lindudel paremini käitumist ja erinevas keskkonnas ja just läbi geenide. Eriti pakub see huvi inimese seisukohast, kuna need geenid, mida me uurime, on sageli seotud inimesel just erinevate käitumishäiretega ja võib-olla kaugemas tulevikus aitaksid ka meie tulemused paremini mõista inimese käitumist ja sellega seonduvaid probleeme. Lisaks, kui me suudame kindlaks teha molekulaarsed markerid, mis ütlevad, et võt, tõenäoliselt sellise geeniga isend käitub niimoodi, see annaks võimalusega hiljem näiteks loomakasvatuses valida välja sobivamaid isendeid või siis ütleme tagasi loodusesse viia loomaaedadest isendeid, kes tõenäoliselt saaksid paremini hakkama selles keskkonnas, kuhu nad viiakse.